võtnud , et omalt poolt veel üks mõte , et võib-olla see koolitus ja see seminar , kus me täna oleme , et see ei saagi olla rohkem , midagi rohkemat kui õng , et millega igaüks peab ise kala minema püüdma . Et aitäh , et tulite , kohtume loodetavasti uuel võrgustik võrgutab ja jõudu kala püüdmisel !